Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu, rekan-rekan mahasiswa, mahasiswi program studi ilmu hukum, Fakultas Hukum, Ilmu Sosial dan Politik, Universitas Terbuka dimanapun Bapak Ibu berada. Semoga Bapak Ibu semuanya selalu dalam keadaan sehat walafiat dan dapat mengikuti kegiatan tutorial online sesi ke-8 atau sesi terakhir di minggu ini. Rekan-rekan sekalian dimanapun berada, pada sesi ke-8 ini kita akan membahas tentang beberapa alasan dan unsur dalam hukum pidana. Dan adapun materi yang akan kita pelajari adalah mengenai alasan pembenar, alasan pemaaf, alasan penghapus penuntutan pidana, alasan penghapus pelaksanaan pidana, definisi dan unsur-unsur percobaan, definisi dan unsur-unsur penyertaan, definisi dan unsur-unsur pembantuan, definisi perbarengan perbuatan pidana, definisi perbarengan perbuatan pidana idealis, perbarengan perbuatan pidana realis, pemidanaan perbarengan perbuatan pidana, dan pengulangan perbuatan pidana. Dan tentunya setelah kita mempelajari materi ini, diharapkan kepada seluruh rekan-rekan untuk dapat memahami dan menjelaskan terkait dengan beberapa alasan dan unsur dalam hukum pidana. Rekan-rekan sekalian dimanapun berada, dan tentunya kami senantiasa mengingatkan kepada seluruh rekan-rekan ketika kita menyampaikan jawaban pemaparan diskusi untuk senantiasa merujuk kepada referensi yang telah disediakan oleh kampus kebanggaan kita bersama Universitas Terbuka, yaitu modul yang telah disediakan, tak boleh dari jurnal yang berkaitan dengan hukum pidana dan buku hukum pidana. Dan kemudian juga pada sesi yang terakhir ini, pada sesi ke-8 ini, kami juga menyampaikan ribuan terima kasih kepada seluruh rekan-rekan telah terlibat aktif dalam mengikuti kegiatan tutorial online ini dari sesi 1 sampai sesi 8, menyampaikan diskusi, menyampaikan tugas 1, 2, dan 3. Dan juga kami menyampaikan permohonan maaf jika ada hal yang kurang berkenan di kegiatan tutorial online ini. Kami menyampaikan mohon maaf. Dan mudah-mudahan kita semua selalu dalam keadaan sehat. Dan juga kami senantiasa mendoakan kepada seluruh rekan-rekan tetap semangat, sehat, sukses selalu, dan sampai jumpa di kegiatan tutorial online di masa-masa yang akan datang. Good luck. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.